¿Crees que solo los hombres roncan? Las mujeres también pueden padecer apnea y arriesgar su salud. Aunque sea menos visibilizado, las mujeres pueden roncar y tener apnea obstructiva del sueño, especialmente después de la menopausia. Los cambios hormonales hacen que los tejidos de la garganta pierdan tonicidad y se relajen, provocando vibraciones, los ronquidos, e interrupciones respiratorias, las apneas. Ignorar esto puede conllevar fatiga crónica, cambios de humor y un incremento en el riesgo de enfermedades cardíacas, síntomas que se confunden con los propios de la menopausia. Detectar y tratar los ronquidos es fundamental para mantener una calidad de vida óptima. Si eres mujer y roncas, no lo pases por alto. Síguenos, comparte y guarda este reel. Tu energía y tu corazón están en juego.